morning. Sumuhatag na punta sa panibagong combination na, panibagong combination. So congrats 3 hits ta. 3 hits ta ganina 012 7 ay 678 target rumble ta na. Then 534 regular upload. Muta na mo ha. Diri asa pa sure October 3 sa Parisi 534 aning gawas 354. So 3 hits jud ta. So ano na ta, hatag na ta ang akong pa sure ugma 5 inyo nga parisan 6 8 4 or pwede ninyo ni pick upon 684. So ang atong 3D 485 547 652 double 066227. Target rumble ninyo guys mas kitag 5. Din ang ato ang 3366 last 25841 duha lang. Din ang buo 92350 target rumble. So don't forget to like and share. Daghang salamat and God bless us all. Congrats again, naka 3 hits ta. Paki like and share mga langga ko. God bless. Bye bye.